«Эхо Москвы» в Уфе и общественная организация «Берҙәмлек» представляют рубрику «Говорим по-башкирски». Зубы. Теш. Вцепиться зубами. Тешләп алыу. Вцепиться зубами. Тешләп алыу. В Башкирии вор вцепился зубами в пальцы полицейского. Башҡортостанда бур полиция хеҙмәткәренең бармағын тешләп алған. В Башкирии вор вцепился зубами в пальцы полицейского. Башҡортостанда бур полиция хеҙмәткәренең бармағын тешләп алған. «Эхо Москвы» в Уфе и общественная организация «Берҙәмлек» представляют рубрику «Говорим по-башкирски».